Jika sudah terlanjur memiliki semut rangrang -rang pekerja yang sudah bersarang di dalam toples akan tetapi belum memiliki ratu, maka inilah yang harus dilakukan oleh peternak semut rangrang -rang pemula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang menyajikan pengetahuan tentang semut rangrang. -rang. rang. Pada video kali ini, kami akan menjawab pertanyaan yang ada di kolom komentar yang ditanyakan oleh teman kita yang berasal dari Vietnam. Inti dari pertanyaan beliau adalah apa yang harus kita lakukan jika kita sudah memiliki semut rangrang -rang pekerja akan tetapi belum mempunyai ratu semut rangrang. -rang? Ini sebenarnya hal yang sangat sering terjadi pada peternak yang baru memulai beternak semut rangrang -rang, termasuk peternak semut rangrang -rang Indonesia. Sebenarnya, untuk memulai beternak semut rangrang -rang dengan cara yang benar adalah dimulai dari ratu, bukan dari semut rangrang -rang pekerja. Karena ratu adalah merupakan titik pangkal dari terbentuknya koloni semut spesies apapun. Ini pernah kami ulas pada video kami terdahulu tentang cara yang benar untuk beternak semut rangrang. -rang. -rang. Jika sudah terlanjur memiliki semut rangrang -rang pekerja yang sudah bersarang di dalam toples akan tetapi belum memiliki ratu, maka inilah yang harus dilakukan oleh peternak semut rangrang -rang pemula. Yang pertama, harus memiliki ratu semut rangrang. -rang. Ini adalah hal yang mutlak harus dimiliki dalam peternakan semut rangrang. -rang. Sekumpulan semut pekerja yang sudah bersarang di toples tidak bisa disebut dengan koloni semut rangrang -rang jika tidak memiliki ratu. Karena yang dinamakan koloni semut rangrang -rang adalah sebuah kerajaan semut rangrang -rang yang beranggotakan seekor ratu dan juga semut-semut pekerja. Ini pernah kita ulas pada video terdahulu tentang koloni semut rangrang. -rang. Yang selanjutnya kita lakukan adalah meletakkan Ratu Semut Rang-Rang ini pada rak budidaya yang sudah ada semut-semut pekerja dan bersarang di dalam toples. Ratu Semut Rang-Rang ini harus diletakkan pada tempat yang aman, sehingga tidak diserang oleh semut-semut pekerja yang kaget dan menganggap ini sebagai ancaman. Kita masukkan ratu ke dalam toples, kemudian toples ini kita letakkan pada rak bagian bawah yang sepi atau kosong dari semut rang-rang pekerja. Toples ini tidak kita berikan tutup. Dengan cara seperti ini, semut-semut rang-rang pekerja yang bukan merupakan keturunan asli dari ratu semut rang-rang ini akan menemukan ratu dengan cara perlahan-lahan. Satu demi satu semut pekerja akan terkumpul di sini, kemudian menggotong sang ratu. Jika kita memberikan ratu semut rang-rang kepada semut pekerja dengan cara seperti ini, maka akan terhindar dari konflik yang mengakibatkan ratu semut rang-rang dimakan oleh semut pekerja. Cara seperti ini adalah cara yang aman untuk menambahkan ratu semut rang-rang pada semut pekerja yang belum mempunyai ratu. Bagi Anda yang mempunyai cara yang lebih praktis dan lebih aman, silahkan tuliskan di kolom komentar. Kita lihat ratu semut rangrang -rang ini sudah digotong bergeser di dinding toples. Kita tidak perlu menempatkan ratu semut rangrang -rang ini pada satu sarang, akan tetapi biarlah mereka yang memilihnya sendiri. Waktu yang dibutuhkan untuk memindahkan ratu semut rangrang -rang ini tergantung seberapa banyak semut pekerja yang ada di rak budidaya. Dalam proses seperti ini, harus kita awasi dan kita pastikan agar ratus semut rang-rang aman dan tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Jika dalam kerumunan seperti ini terjadi perebutan ratus semut rang-rang, di mana semut-semut pekerja ini menarik ratus semut rang-rang pada arah yang berlawanan, maka harus diberikan semprotan kabut air pada kerumunan semut rang-rang ini agar mereka bubar. Perjalanan Sang Ratu ini memang harus kita kawal sedemikian rupa dikarenakan Ratu Semut Rangrang -Rang merupakan elemen penting dalam koloni Semut Rangrang. -rang. Dan kami tegaskan kembali bahwa sampai dengan hari ini tidak ada satupun peternak semut rangrang -rang yang berhasil membudidayakan semut rangrang -rang ini dalam jangka waktu lama dan berkelanjutan tanpa menggunakan ratu semut rangrang. -Rang. Memelihara semut rangrang pekerja tanpa menggunakan ratu hanya akan berujung pada kepunahan semut rangrang yang dipelihara. Bagi peternak semut rangrang pemula yang sampai dengan saat ini masih memelihara semut rangrang tanpa menggunakan ratu, kami sarankan agar menambahkan ratu pada semut rangrang yang dipelihara seperti dalam video ini agar apa yang Anda lakukan tidak sia-sia dan mengakibatkan kepunahan semut rangrang di rak budidaya. Kita lihat, Ratu Semut Rangrang -rang sekarang ini sudah berada di rak paling atas, dan semut-semut pekerja ini sedang memilihkan tempat yang paling cocok untuk sang ratu. Ternyata, sarang toples inilah yang mereka pilih. Semut-semut pekerja ini menggotong dan membawa Ratu Semut Rangrang -rang untuk dimasukkan ke dalam toples dari sisi bawah. Terlihat semut-semut pekerja ini sangat sibuk menyambut kedatangan sang ratu mereka. Antusiasme yang seperti inilah yang selalu terlihat pada semut rang-rang pekerja ketika bertemu dengan sang ratu, walaupun bukan merupakan anggota dari koloni mereka. Ratu semut rang-rang memang akan selalu diterima oleh semut rang-rang pekerja dari koloni manapun. Akan tetapi, mereka tetap akan membutuhkan waktu beradaptasi untuk bisa bersinergi sehingga bisa optimal dalam menghasilkan telur-telurnya. Setelah ratu semut rangrang -rang dan juga semut-semut pekerja ini berbaur menjadi satu, bersinergi, barulah ini bisa disebut dengan koloni semut rangrang -rang dengan anggota yang lengkap. Baiklah teman-teman, dari video ini dapat kita ambil kesimpulan bahwa koloni semut rangrang -rang adalah kerajaan semut rangrang -rang yang menempati suatu wilayah yang beranggotakan ratu dan juga banyak semut pekerja. Seberapapun banyaknya semut rangrang -rang pekerja, tidak bisa disebut dengan koloni semut rangrang -rang tanpa adanya sang ratu semut rangrang. -rang. Ratu semut rangrang -rang bisa diterima oleh semut rangrang -rang pekerja dari koloni manapun. Ratu semut rangrang -rang yang digabungkan dengan semut-semut pekerja yang bukan merupakan koloninya sendiri memerlukan waktu untuk beradaptasi sehingga mereka bisa bersinergi dan optimal dalam menghasilkan telur semut rangrang. -rang. Jika yang dipelihara hanyalah semut rangrang -rang pekerja tanpa adanya ratu, maka hal itu belum bisa disebut dengan berternak koloni semut rangrang. -rang. Jika saat ini Anda hanya memelihara semut-semut rangrang pekerja tanpa adanya ratu, maka harus segera ditambahkan dengan ratu semut rangrang. -rang. Karena sampai dengan hari ini tidak ada satupun peternak semut rangrang -rang yang berhasil memanen larva kroto semut rangrang secara berkelanjutan tanpa menggunakan ratu semut rangrang. -rang. Terima kasih sudah menonton dan bagi Anda yang belum subscribe silahkan subscribe channel ini serta tekan tombol like. Cukup sekian video kali ini, semoga bermanfaat dan mohon maaf jika ada kesalahan. Nantikan video kami selanjutnya, tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullah wabarakatuh.